Ynne ka sngi kamwa 300 tam kiwa kreh kam ki mistri katu Jowai constituency, da yoh yarap ki da ki tiar mistri na u MLA u Wailadmiki Shylla, lyngba ka SRWP scheme 2019-2020. Ya kini ki tiar da sam paidbah ha ka yalang wa da pynman ha Dorbar Hall ka Mukhla Nongrim, wa da emlang najrong u Wailadmiki Shylla, u MDC ka JHADC u Otto Mewat Lamin wa ki paidbah wa yoh myntoi. Chwa u sam ya ki tiar neiliang u Wailadmiki ong u, wa kam u wa mihkhmat ka thaiñ yoo u wa i khih i kreh toh iwa eh bha ha kini ki sngi, kamtæ neibynta kiwa da tip da stad da pyrchang wanrah u da ka esikai yow seiñ khih seiñ khan. Ya kiwi tawon em kiwa da yarap u hei rukom wa phær wa phær, najrong wa daw pait u ya kiwi tawon ki wym pu em yoh yarap wa kynthup ya kiwa rep wa kiwi. Hei yatoh wa i e ya kini ki tiar kreh mistri ong u, toh wa yoo u boon kiwa kreh mistri neidaw wym em ya ki tiar kreh tæ khian ka nongsngi yong ki, wei ym ye ki leh u pynpliah yei sap. Kamtæ yooluti wa lyngba ini i e yarap wa khian yong o, u pynmyntoi bha ko ya ki. Neibhah chwa wow e u leh da pait bniah u ya ki jait tiar wa rap emkaam ki mistri hapoh ka constituency yong o. Heijooh i por kyntu u ya ki paidbah wow pynemkaam hok ya iwon iwon wa yoh yarap, wei kitu ki wym pu em u yoh leh kyntu u ya ki wow yaichah ki. Da pynkut u yei klam deiwa e khublei ya ki paidbah wa toh lyngba i kyrchan yong ki, u leh ye u wow yarap ya ki, najrong kiwi won ki kamwa yatoh ha ka imlang sahlang. Tæ nalor neitæ da yoo i em kini kiwa khih hapoh constituency yong nga rap boon hi kini kiwa khih ya kini ki khih mistri. Tæ ho khih ki, tangwa na ki daw wa toh wa ym em ki ki tiar. Ym ong wa re myntu kani ka jing-e yong nga ka ya phi wa toh dang man ko ka snang ko nyngkong, ym biang wa re ymtoh kitæ ki machine kiwa heh lane kiwa kamtæ ter ter. Hynrei kam ka jingsdang ko khian neibhah nga jooh yoo. Em kini ki mistri ki yong i manda lai kreh ki na ki daw ki ym em ki ki tiar. Khian ka nong yong ki. Lane ym ye ki u pyntbit chooh chooh ya katæ ka sap kawa ki em ki na ki daw wa ym em ki ki tiar. Man ki kam ki nongbud donhi. Wa kitu kiwa da man ki head mistri. Tæ nga yooluti da jingyarap yong nga iwa khian lyngba yong kini ki tiar, kini ki tiar mistri kiwa da ym em u e kamtu, da leh leh ya ka survey malu mala, da rap u ña leh chwa chaneiñ pajo kam ki yi di ki tiar kiwa rap pynemkaam kini ki mistri ki yong i hapoh kini ki constituency ki yong i. Tæ pait yow malu mala hawa haneiñ kam ong ne chibun neibhah myntu lada je do, chiboh lada ong o yarap ya phi, yarap wa du katwa du wi ar ngut chi chnong leh nga sñiaw myntoi ko. Tæ neitæ daw da yaleh o pynjoh rap boon ngut, tæ neitæ daw rap duna ki tiar. Neibhah i leh manda boon ngut tæ sñiawthooh phi jinglut leh da heh. Ma toh nai wa toh je do du wi ar ngut, rap ye so e di wa rap heh lane rap boon tylli. Tangwa toh nga sñiaw kam ka jingsdang wa nyngkong. E kani toh man ko ka jingsdang. Toh ne u da yaleh pynboon ya ka numbers kamwa 300 tam ngut ki mistri u e myntu. Tæ yooluti kani ka jingyarap ka yong nga ko khian u yarap ko chibun ha ka khih ka khan ka yong phi, khamtam kam ong ne yow pyntbit chooh chooh phi ya katæ ka sap ka yong phi kawa em phi, khamtam ha ka jingkreh mistri ka yong phi. Bad kamjooh leh yooluti yow wan ye phi wanrah ya katæ ka quality, tæ yow ku ka nong kani ka yong phi. Neibhah manda ku ka nong ka yong phi, ye phi pyntoh pyntne ya itæ jingemkaam yong phi. Tæ da yoo i phi ne heini ym em u thied, neibhah kani ka jingleh leh boon sien, em ki u ong dang hei por mynchwa che katu ka tiar mistri tæ boon e ki tæ ym poi ka cheiwon cheiwon. Ngam em leh tang dep ya ini. Deiwa ya consult yow kam ong ne ryngkat ki mistri da yoo i phi kini machine kiwa em hakhmat yong phi, ymtoh kiwa thied tang dep o. Ryngkat ka company kawa biang, ryngkat ka warranty kawa biang, lada phi syndong phi lada ymtoh deiwa leh phi deiwa mo deiwa booh phi cha um lane booh phi cha slap kamtæ ter ter. Tæ kini ki tiar kiwa em heini leh da ryngkat ki tiar kiwa biang hi o hawa haneiñ sien da thied phi chibun em ba i jingduna heitu heini nga kyrpad ya phi ym hoi booh ym hoi sien phi. Iwa khatduh kyrpad ya phi u sñiawbha wa ym ham chim ya kini ki tiar manda poi ki cha yung u booh phi ki cha ka dong. Hynrei u pynemkaam hok phi ki ya itæ wa da e ya phi. Ym hoi u yoo i neibhah ka won ka won nga yoo mong ka dukat heini hynrei hapoh ka state yong i hi. Iwon iwon wa yoh mynkna i ym tip u kheiñ kor. Katæ toh ko jooh yoo bhai. Iwon iwon wa yoh mynkna i ym tip u kheiñ kor. Tæ nga kyrpad ya phi ym hoi kheiñ phi kamtæ neibhah kani leh da pyrkhat jngai bha, da pyrkhat sani bha, da leh bha u thooh lad neibynta u pynyoh ya phi kini. Tæ nga kyrpad ya phi ym hoi e sap, ym hoi leh sabai phi ki. Tæ khlem da pynjrong de ya klam yong nga, khublei chibun. Tæ ryngkat ryngkat leh ymtoh dukat kini da yoo i phi, nadooh kini ki sngi ko da dep leh, da pyrchang hi u pynjoh pynjam lada ki tin, lada kini, tæ lada kiwa stad wa tip leh da leh hi u e ki training, lane pyrchang wa kut ki lad. Neibhah i leh em i ha ki yong i em i jar ka lain, jar ka bynta. Dep neini leh dang mut da yow chong yow pyrkhat sa ki nongrep leh kammon u thooh lad yow rap ya ki nongrep won. Kamtæ ter ter. Tangwa sñiawthooh wa phi kam ka sien ko nyngkong. Kam ka sien ko nyngkong ym ye u leh na dong cha dong. Ym ye u pynjoh na dong cha dong. Neibhah tip ba hapoh constituency dang boon chooh, ymtoh du 300. Dang boon. Tang kam ka sien ko nyngkong sñiawthooh wa phi ym ye u pynjoh pynjam. Tæ neitæ daw nga kyrpad o ya phi ko em heini. La manda rah phi chitai chi chnong la wat i kitu ki ym yoh la nga booh ka jingkyrpad wa man kiwa yai chah. Tæ heijooh i por kam ha ka neini chakhmat leh u nang yai kyrkhu kyrdoh chooh phi. Neibhah phi toh kiwa em heini, kiwa nyngkong dooh, kiwa e ya nga kani ka bor. Ngam ye u mylliñ hadooh ne ka sngi toh phi toh man phi ki nongpynjop ya nga. Lada ym pynjop phi nga ngam ye u leh ini waroh. Tæ wei nyngkong ka sngi wei dang man u bru u thymme. Dang man u bru u thymme por wan ha ka Jowai constituency ym em wa poi pyrkhat u tæ u ma Wailad u jop u ne. Ha Jowai pathan la kut jait ki pyrtuit kiwa da yoh. Hynrei na pyrdi kitæ waroh toh phi ki nongchaniah ya nga. Phi toh kiwa e chaniah ya nga, phi kitæ kiwa chna, kam ong ki yow tæ u moolang naw hapoh i ktieh ne. Tæ ngam ye u mylliñ hadooh ka sngi ka jingyap yong nga toh lyngba ka kti ka yong phi ne. Tæ kattæ la kam ong ne, kat iwa chong i bor da pyrchang o u pynjoh ya phi. Hynrei ymtoh du kat ini. Chiboon chooh dang kwah, ym em kwah du kat ini donhi, chiboon ki bynta dang kwah yarap ya phi. Hynrei ha ka sien ko nyngkong ym ye u leh itæ waroh. Tæ nga booh ka jingkyrpad ya phi wa ha uni u snem wa daw wan leh u yakreh chongchit chooh chooh i, u yakreh lang chooh chooh i. Dem tæ yow yoh chooh i ka jingjop dang ha kani ka kynti man u MLA yong ka Jowai constituency donhi. Leh kat iwa yoh u yarap, kat iwa yoh u toh hapoh ka Jowai constituency donhi. Hynrei ha kani kawa daw wan yow pynjop em burom chooh phi nga, yow yoh katæ ka chuki ko skhem ko skit. Bo ye u yoh cha katæ ka chuki minister, ko wa ymtoh de du kat ha Jowai hynrei ha waroh ka state, ye u yarap ya phi, ye u thooh lad ya phi.